paliena akutengera kufatsa kwanuko Bwana ndikumanena zonyoza movzola muyeso. Bwana mwatiuza chauta anakumangani manja kuti msachite ndewo. Tikumvetsetsa Bwana. Ndikukumbukira ngakhale Yesu Bwana watachita chipongwe movzola saizi anthu aja kuyamba kuchita malonda mchalichi. Bwana mukudziwa Baibulo malidziwa bwino. Anawatidzimula. Anachitanso yekha osafunsa ophunzira. Anawatidzimula yekha Yesu. Bwana mwina mudzangololapo mmatelo kuti vitumbiko wa Anyamata. Bwana Anyamata alipo ometa mbali, koma tiliponso ena Bwana Anyamata ometa pamwambapa. Bwana tili nayenso limodzi vitumbiko, mukamuuza Anyamata tilipo ambiri. Mutadzangulola Bwana kuti anthu achipongwewa tiyatsindeko pang'ono, tidzasina ndi ifeyo ometa pamwambapa. Anyamata tidzauza ambayi makaye. Mwazimvera nokhatwa a Malawi lero pa Nyasa VoiceBox kulankhula kwa Dr. Heatherwick Ntaba pamisonkhano kulilongwe kuwapempha olemekezeka Dr. Zimakathe chakwera omwe ndi mtsogoleri wa chipani cha MCP komanso mtsogoleri wa dziko lino kuti chonde Bwana mafatsa kwambiri ndeti mati tipemphe kuti mutipatse mphamvu kuti wina wake akalankhula mopitilira muyeso tigwire naye ntchito timutsine pang'ono. Ndeti mangufuna nene kuti ayi mawu amene watakusonyeza kuti a Malawi tikaona nkhanza kapena kusokoneza Anyamata Azikwanje akumayenda ntaunimo kumaopseza anthu amene sachipani cha Malawi Congress Party ndi kuti mtsogoleri wa dziko lino Dr. Zimakathe chakwera zimenezi akuzidziwa ndipo avomere. Sikuti taona pa msonkhano Ntaba akufunsa kuti tipatseni permission kuti Anyamata amene wamene akunyozaniwa tigwire nawo ntchito. Ndeti tikaziona zimenezi tingodziwira a Malawi kuti khangati munthu wankulu walamula kuti aujaja atsine pang'ono chipilikuti kunyoza chipani cha MCP komanso kunyoza ku president. Mutuza maganizo anu in the comment section below pompano pa Nyasa VoiceBox.